Asentel-inu tameddit-agi semmaɣ-as aseɣleb ɣef tuzzma, ɣef lḥecma akked uɣunzu. Ɛla ḥsab-inu nekkini ttwaliɣ belli ad ilin, ma ulac akk-ya, azal n 25% n yimdanen yellan dagi i yesɛan yiwen si gar wuguren-agi, tuzzma, lḥecma akked uɣunzu. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tzemrem ad teḥlum. Ɣef wayagi ara d-mmeslayeɣ ass-agi. Amkan n ḥellu d amidag. Deg Ɛebṛaniyen 10:14, ad naf tidet-agi. Yenna-d s yiwen n wesfel kan, yessaweḍ imqeddsen, yessaweḍ imqeddsen ɣer lekmal i dayem. Yiwen n wesfel-agi d lmut n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Gret tamawt ɣer imeslayen i yessexdem dagi, yessaweḍ imqeddsen ɣer lekmal i dayem. Yennekmal, yerna ad idum i dayem. Werǧin ad t-iɛeddi lweqt, werǧin ad yuɣal ur yennekmal ara. S yiwen n wesfel kan, Yasuɛ inub-d i lexṣaṣ n talsa s lekmal-is di yal lweqt. Aṭas n imasiḥiyen ur d-yerrin ara s lexbar belli lmut n Yasuɛ ɣef umidag d asfel. Deg Ɛebṛaniyen 9, taṣeddart 14 yenna-d belli Yasuɛ yefka iman-is s ṛṛuḥ n dayem i Yillu. D Yasuɛ i d lmuqeddem, d netta i d asfel, yefka iman-is. Yerna ixdem ayagi s ṛṛuḥ n dayem. Mmektaɣ-d tikkelt tis snat ɣer inejmuɛen n tnekra di ṛṛuḥ, lliɣ ur ẓriɣ ara d acu lmeɛna s wayagi, ruḥeɣ kan ɣer tmezdayt-nni, ur fhimeɣ ara maḍi d acu i xeddmen. Meɛna, ruḥeɣ kan uqbel ɣer unejmuɛ yecban wagi, yerna yers-d Ṛṛuḥ Iqedsen, d netta i yi-irefden afus-iw, mačči s lebɣi-w. Ayagi yella d tarmit yessagaden, amnet-iyi. Daymi mbeɛd mi jerrbeɣ ayagi, asmi ruḥeɣ ɣer unejmuɛ-nni wis sin, bniɣ belli yezmer ad d-iḍru wayagi, yerna leḥwayeǧ-agi ttbanent-d sewhament ɣur-i. Dɣa akken di taggara, makken i yekfa uselmed, dɣa ssawlen-d i wid yebɣan ad refden ifassen. Nniɣ deg yiman-iw, tikkelt-nni d albaɛḍ i yi-t-irefden, ur bɣiɣ ara ad d-yuɣal wayagi, daymi tikkelt-agi ad t-refdeɣ s yiman-iw, axaṭer d ayagi i ttraǧun di yal taggara n unejmuɛ-nsen. Mbeɛd, di taggara n unejmuɛ-nni, yusa-d umeksa n tmezdayt-nni ɣer ɣur-i ay d-immeslay, dɣa yenna-yi-d: "Ɛni tumneḍ belli Yasuɛ Lmasiḥ yemmut fell-ak?" Mbeɛd mi xemmemeɣ, nekk i d-isɛeddan ḥseb temẓi-w merra di tfelsafit, dɣa nniɣ-as: "Ad k-d-iniɣ tidet, ur ẓriɣ ara d acu ara yexdem lmut n Yasuɛ i d-iḍan 20 leqrun aya, akked ddnubat merra i xedmeɣ nekkini di tudert-inu." Ur ikemmel ara ameslay yid-i, lameɛna iẓẓul weḥd-s fell-i sin n wuḍan mbeɛd. Di lkazirna n lɛesker, di ttnaṣfa n yiḍ, mi lliɣ s llebsa n yiḍes, imiren mlaleɣ-d Yasuɛ udem ar wudem, d ayen i d-yewwin abeddel meqqren di tudert-iw s lekmal. Ayagi yeḍra-d deg useggas n 41, 58 iseggasen aya. Ihi nekkini mačči s iḥulfan n sufella kan i ttmeslayeɣ. Ar zdat, makken i ɣriɣ Lɛehd Ajdid, yerna s teɣriqit i t-ɣriɣ, ɣriɣ taṣeddart-agi: Yasuɛ, s ṛṛuḥ n dayem, iqeddem iman-is mebla ccama i Yillu. Yerna ẓriɣ d acu lmeɛna s wawal-agi dayem. Lmeɛna-ines d lḥaǧa yeffɣen i lweqt, d lḥaǧa ur yesɛin ara tilas n lweqt. Sakin, ufiɣ-d tiririt i usteqsi-nni i fkiɣ. Ɣef umidag, makken i iruḥ Yasuɛ d asfel, yewwi ɣef yiman-is ddnub n talsa merra, si Adem alamma d amdan aneggaru i izemren akk ad d-ilal ɣef lqaɛa-agi. Asfel-ines ur s-yexdim ara lweqt tilas, lameɛna d asfel n dayem yeffɣen i tlisa n lweqt. Ayagi yella d tiririt i yisteqsiyen-nni merra n tfelsafit i lliɣ ttakeɣ. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ deg yiḍ-agi ɣef wamek ara kecmeɣ ɣer wayagi. Makken i d-mlaleɣ Ssid, lliɣ d aɛsekri di lɛesker. Yerna, teẓram mi ara tettwaselkeḍ ad taliḍ tiseddarin. Lliɣ deg uḥric n tujjya, yerna d win yettɛawanen amejjay. S wakkagi ur sɛiɣ ara lḥeqq ad aliɣ di legrad. Meɛna, ur tfehhmeḍ acemma di lɛesker. Ceggɛen-iyi ɣer yiwen n uɣerbaz n lɛesker ad ɣreɣ di Leeds, ɣer yiwen n umkan akkenni i iwesɛen mliḥ, i iwesɛen akter n lebni-agi ideg nella. Yerna imi nekkini kkreɣ-d di twacult n yiɛsekriyen, yerna lejdud-iw merra d imḍebbren di lɛesker, neǧḥeɣ deg usɛeddi-nni. Daymi ilaq ad yi-ssalin. Lliɣ ur ẓriɣ ara belli ad d-yeḍru wayagi, lameɛna imḍebber-nni yellan fell-i, yellan d amejjay, yessawel-iyi-d dɣa yenna-yi-d: "Ad k-nerr d lkurpural?" Nniɣ-as: "Ih." Dɣa yenna-d: "Amek i iga usewwi?" Teẓram, di lɛesker ilaq ad tiḥfiḍeḍ tuffra, ad teẓreḍ d acu ara d-tiniḍ. Xemmemeɣ deg yiman-iw yerna bɣiɣ ad s-iniɣ daymen ur yettgerriz ara am i iɛeddan. Nniɣ-as: "Atan akken i nuɣ tanumi ay iɛeddan." Yenna-d: "Ur teẓriḍ ara belli d kečč i d lkurpural n usewwi n terbaɛt-agi?" Nniɣ-as: "Ala a sidi, ulac win i d-yennan." Yenna-d: "Ilaq-aɣ ad k-nessali, yerna yiwen wemkan kan i yellan, d asewwi. Ihi sya d asawen d lkurpural usewwi." Dɣa, d iseggasen ssawalen-iyi s yisem-agi, xas akken werǧin i d-ssewweɣ lqut. Yerna ayagi i lfayda n yiɛsekriyen-nni, axaṭer lliɣ ur ssineɣ ara ad ssewweɣ. Ihi, akkagi i teḍra yid-i. Yerna teẓram, ad awen-d-iniɣ, mi akken i kecmeɣ ɣer lɛesker, lliɣ deg uḥric n tujjya ttɛawaneɣ. Meɛna, mi akken i rebḥeɣ deg usɛeddi-nni, rran-iyi kurpural. Ihi leslak yessalay di legrad. Ad awen-d-kemmleɣ taqsiṭ-agi, sakin ceggɛen-iyi, nekkini akked terbaɛt-nni i fi lliɣ d imḍebber, ɣer usamar alemmas, dɣa sɛeddaɣ 3 n yiseggasen deg uneẓruf n Tefriqt Ugafa, di Maṣer, isem-is tmurt-nni nniḍen? Tinna yellan ɣer umalu, d Libya swaswa. Sakin ɣer taggara, ceggɛen-iyi ɣer tmurt n Sudan. Ihi, nella di ṭṭrad-nni umi semman Lɛalamin di tmurt n Maṣer. Ɣas akken nekkini akked terbaɛt-inu ur nkeččem ara mliḥ di ṭṭrad, lameɛna nettɣima kan mebɛid. Mbeɛd ayagi, ṭṭfeɣ yiwen akken n lehlak n weglim i yennulen tifdent n uḍar-iw ayeffus. Imi bɣan ad qqimeɣ dinna, imejjayen yellan yid-neɣ ɛerḍen akk ad yi-sseḥlun, lameɛna ur zmiren ara, ceggɛen-iyi ɣer sbiṭar. Dɣa sɛeddaɣ aseggas kamel di sbiṭar n lɛesker deg usamar alemmas. Ayen akka i d-ddreɣ ur bɣiɣ ara ad t-id-iɛic ula d yiwen deg-wen. Daymi, ɣerqeɣ deg yiwen akken n umettlaɣ n uqḍaɛ n layas, am akken i s-yeqqar John Bunyan, d lbir n uqḍaɛ n layas. Dɣa lliɣ ḍelqeɣ dinna ɣef wusu, qqareɣ-as ulac d acu i d-yeqqimen. Sakin lliɣ tira iqedsen, imiren lliɣ qqareɣ i yiman-iw, a lukan ad sɛuɣ liman, Illu ad iyi-sseḥlu. Meɛna din din ad s-iniɣ, lameɛna ur sɛiɣ ara liman. Dɣa dinna i lliɣ ɣerqeɣ di lbir n layas. Sakin ldiɣ tira iqedsen kan akka s zzher, dɣa ɣliɣ-d ɣef weḥric-nni n Iṛumaniyen 10:17, liman yettekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell deg wawal n Yillu. Dɣa nniɣ i yiman-iw, ma ur sɛiɣ ara liman, yezmer ad d-yas, bɣiɣ ad d-iniɣ i yal yiwen deg-wen dagi, ur d-tewwi ara fell-awen ad teqqimem bla liman, axaṭer ad d-yas ma yella txedmem ayen ilaqen. Ayen ilaqen d timesliwt i wawal n Yillu. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, ihi akkagi ara xedmeɣ tura, ddmeɣ-d tlata n yimruyen, yiwen d azegzaw, wayeḍ d azeggaɣ, wayeḍ d awraɣ. Imru-nni azegzaw ssexdameɣ-t anda mi ara d-afeɣ lḥaǧa i yesɛan akk assaɣ d ḥellu. Dɣa ɣriɣ tira iqedsen s lekmal-is axaṭer sɛiɣ lweqt. Teẓram amek i tuɣal tektabt-iw? D tazegzawt. Daymi ttwaqenɛeɣ s tidet belli ḥellu yella di tira. Teẓram, asmi lliɣ d afelsuf, ttɛaraḍeɣ i wakken ad rreɣ leḥwayeǧ weɛrent. Dɣa, nniɣ-as mebla ccek, Illu yesseḥlay, lameɛna icleɛ-d kan di terwiḥt, mačči di lǧetta. Sakin ɣriɣ Lemtul ixef wis 4, tiseddarin 20 almi 22 i d-iqqaren: A mmi, ḥess-d i lehdur-iw, efk-d tameẓẓuɣt i wayen i d-qqareɣ, ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Ikemmel yenna-d: D tudert i win i ten-iqeblen, d ṣṣeḥḥa neɣ d ddwa i ṣṣura-s neɣ i tfekka-s. Mi d-ɣriɣ awal-agi n lǧetta, nniɣ-as ulac afelsuf i izemren ad yerr lǧetta d tarwiḥt. S wakkagi i d-rriɣ s lexber belli Illu inub-d s ḥellu i tfekka-inu s lekmal ɣef umidag. Sakin, qqimeɣ acḥal di liḥala-agi, sakin wwin-iyi ɣer yiwen akken n sbiṭar nniḍen. Yerna imiren, qrib i yi-rran ɣer sbiṭar n yimehbal, axaṭer lliɣ qqareɣ-as i umejjay-nni i yettelhayen yid-i imiren, Illu ad iyi-yesseḥlu. Dɣa, tusa-d yiwet n tmeṭṭut ɣur-i, tella tqeddec, d timḍebbert di lɛesker n leslak. A wen-d-iniɣ amek i tuɣal tmeṭṭut-agi d timḍebbart, axaṭer di lɛesker n leslak mi ara yemmet wergaz-im ad tuɣaleḍ deg umkan-is. Ihi yemmut wergaz-is, tella d tameɣnast di tdukla n lɛesker n leslak, lameɛna d tameɣnast daɣen n umeslay s tutlayin di ṛṛuḥ. Ad ḥemdeɣ Illu imi ɣur-s i tella tura, daymen ttmektiɣ-tt-id deg wayen yelhan. Tewwi-d tameṭṭut nniḍen i d-yusan si la Nouvelle-Zélande akked temɛiwent n tmurt n Marikan, lameɛna laṣel-is si Lustṛali. Rekbent-d di tkeṛṛust, bdant-d abrid, dɣa lḥant-d acḥal n ikilumiṭer i wakken ad d-awḍent ɣer temdint-nni anda lliɣ di sbiṭar. Tella tḥezzem-d iman-is, tɣumm-d akk iman-is, abuni d wayen nniḍen. Tekcem-n ɣer sbiṭar-nni, dɣa truḥ ɣer tefremlit-nni yettɛassan fell-i, dɣa tenna-yas: "Zemreɣ ad awiɣ ilemẓi-agi ɣer berra ad ẓalleɣ fell-as di tkeṛṛust?" Tenna-yas tefremlit-nni: "Ih, lameɛna nekkini ur yi-d-steqsa ara ma bɣiɣ neɣ ala." S wakkagi, ur ttakiɣ ara almi d-ufiɣ iman-iw daxel n yiwet n tkeṛṛust tamecṭuḥt akked tlata n tlawin, yiwet n Lustṛali, tayeḍ si tmurt n la Nouvelle-Zélande, ma d tameṭṭut-nni tamarikanit, tin yettɛawanen timḍebbart-nni laṣel-is si Oklahoma, teqqim-d d tama-inu. Dɣa nebda merra nettẓalla. Sakin, tilemẓit-nni yeqqimen d tama-w tebda tettergigi, yerna tettmeslay s tutlayin. Sakin ula d nekk ttergigiɣ, ɣas akken ayagi mebla lebɣi-w. Sakin akken ma nella di tkeṛṛust-nni nettergigi. Sakin takeṛṛust-nni s yiman-is tettergigi. Nḥulfa amzun tleḥḥu tkeṛṛust-nni, ɣas akken ur yecɛil ara umutur. Dɣa ɛeqleɣ belli Illu yexdem akkenni i lfayda-inu nekkini, axaṭer yebɣa ad yi-iqenneɛ. Sakin tilemẓit-nni yeqqimen d tama-w teṭṭef-d akken yiwen uxemmim s tutlayin di ṛṛuḥ akked usṭerǧem-ines. Ur cfiɣ ara ɣef usṭerǧem-ines merra, lameɛna d lmuḥal ad ttuɣ yiwen akken n weḥric deg-s. Yeqqar-d, yerna nettat si Oklahoma, yerna ma yella tessnem tamurt n Marikan, imdanen n Oklahoma ur ttefhamen ara ma ad d-heddren. Ttɣawalen di lehdur. Lameɛna, makken i d-tefka asṭerǧem-nni, illa d ayen ifazen, yerna s tneglizit icebḥen. Dɣa nniɣ deg yiman-iw: "Ayagi sɣur Yillu." Atah ihi wayen i yi-d-tenna i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Asṭerǧem-nni ɣezzif, lameɛna atan weḥric-nni i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Meyyez ɣef ccɣel n Gulguṭa, d ccɣel yennekmalen, yennekmal di yal aḥric, yennekmal di yal tiɣmert. Lliɣ fehmeɣ belli Illu yella yettmeslay-d ɣef lmut n Yasuɛ ɣef umidag, yerna yebɣa ad iyi-d-yini belli d ccɣel yennekmalen, ur t-ixuṣṣ wacemma, yerna yettḥaza merra iḥricen n tudert. Lameɛna s liḥala-nni swaswa i kecmeɣ ɣer tkeṛṛust swayes i d-ffɣeɣ. Lameɛna lemdeɣ-d d acu i ilaq ad xedmeɣ, d akken ad meyyzeɣ ɣef ccɣel n Gulguṭa. Ihi mi ara nesdukkel ayagi akked wayen i d-ddreɣ mi ɣriɣ di tektabt n Lemtul ixef wis 4, dɣa ruḥeɣ ɣer umejjay-nni yellan fell-i d imḍebber, nniɣ-as bɣiɣ ad ddmeɣ leqrar ad ffɣeɣ si sbiṭar. Lameɛna netta, imi d amdan i yettḥewwisen ad ifhem kullec, ur yi-d-yessufeɣ ara din din, lameɛna iruḥ-d ar ɣur-i deg yiḍ, yefka-yi-d kra n yisteqsiyen ɣef Linǧil. Sakin, ddmeɣ leqrar, yerna ẓriɣ d acu ara xedmeɣ, ad meyyzeɣ ɣef ccɣel n Gulguṭa, yerna ad sweɣ awal n Yillu am ddwa. Imi lliɣ yakan deg uḥric n tujjya, nniɣ-as amek i ttessen yimdanen ddwa. Tiririt: tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Dɣa nniɣ-as seg wass-a d asawen ad ttesseɣ tira iqedsen am ddwa, tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Dɣa, makken i ttwaceggɛeɣ si Maṣer, uɣaleɣ ɣer tmurt nniḍen i iweɛren akter n tmurt n Maṣer d Sudan. Lameɛna kemmleɣ di leqrar-nni i ddmeɣ, tlata n tikkal deg wass, mbeɛd yal lmakla, ad ldiɣ tira iqedsen, u ad as-iniɣ: "Ay Illu, d kečč i d-yennan deg wawal-ik ayagi, ihi d kečč ara yi-sseḥlun." Ur zmireɣ ara ad kecmeɣ di ttfaṣil merra n wayen i d-ddreɣ, lameɛna ddwa-agi tenǧeḥ. Ɣas akken di tmurt iweɛren mliḥ, anda yella waṭas n lḥamu, lameɛna tikkelt kan ṭṭfeɣ-d ḥellu yennekmalen. Ddwa i yi-sseḥlan d tira iqedsen. Wwiɣ-d ar dagi taktabt-agi tamecṭuḥt i uriɣ, semmaɣ-as Tabwaṭ n ddwa n Yillu. Yerna ilaq ad tt-taɣem akken tebɣu teswa. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ lḥaǧa ɣef tektabt-agi. Aseggas-agi ɣer deffir lliɣ di Yarucalim, Tusa-d yiwet n tlemẓit ar ɣur-i si Lfilipin, tenna-d: "A gma Prince, bɣiɣ ad k-d-iniɣ lḥaǧa." Dɣa atah wayen i yi-d-teḥka. Imejjayen ufan-d belli yemma-s tehlek lkunsir deg yiwen akken n sbiṭar di Manila. Nnan-as: "Mazal-am ad tɛiceḍ 3 wagguren." Dɣa tunag ɣer tmurt n Marikan, truḥ ɣer yiwen akken n sbiṭar yellan di New York. D ayagi i s-d-nnan ula dinna ṭṭebbat, nnan-as: "Mazal-am 3 wagguren." Dɣa yella win i s-yefkan i tlemẓit-nni taktabt-agi tamecṭuḥt. Tmuqel tlemẓit-nni isem n tektabt-agi, dɣa tewwi-yas-t i yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, ayen ur tɛerḍeḍ ayagi, ulac d acu ara txesreḍ." Dɣa yemma-s-nni, imi yeǧhed mliḥ leɛqel-is, tenna-yas: "Awi-d ad ɛerḍeɣ." Dɣa 9 n wagguren, tameṭṭut-agi tettess awal n Yillu am ddwa tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Dɣa am akken i tuɣal ɣer imejjayen, ur zmiren ara ad d-afen ula d later n lkunsir di lǧetta-s. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli ayagi ad yenǧeḥ. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ilaq ad teḥṣum belli Illu yesɛa aṭas n iberdan swayes i yesseḥlay. Ma yella yebɣa s ttawil n tektabt-agi ad teḥlum. Ma yella yesɛa abrid nniḍen, ilaq ad tḥessem mliḥ i Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad d-tafem abrid-agi. Lameɛna ad awen-d-iniɣ, ulac d acu ara txeṣrem, d taktabt d tamecṭuḥt. Ma yella ur teḥlim ara d kenwi, yezmer wayeḍ nniḍen ad yeḥlu. Am teqcict-agi i tt-yewwin i yemma-s, dɣa teḥla si lkunsir. Dɣa d ayagi ara yi-rren ɣer Iɛebṛaniyen 10:14. S yiwen n wesfel kan, yessaweḍ, yeɛni Yasuɛ imqeddsen, yeɛni nekni, yessaweḍ-aɣ ɣer lekmal i dayem. Yettnubu-d i lmeḥwiǧat merra, i talsa s lekmal-is, si Adem almi d aneggaru ara d-ilalen. Di ṛṛuḥ, di lǧetta, di leɛqel, deg iḥulfan. Yal lmeḥwiǧat ttwanuben-d s ttawil n wesfel n Yasuɛ ɣef umidag. Meyyez ɣef ccɣel n Gulguṭa, d ccɣel yennekmalen, yennekmalen di yal aḥric, yennekmalen di yal tiɣmert. Yal lmeḥwiǧat n talsa merra yettwanub-d fell-as s wesfel n Yasuɛ ɣef umidag. Tura bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef unubu i tlata lmeḥwiǧat, d ayen iwumi nezmer ad nsemmi lmeḥwiǧat n iḥulfan: tuzzma, lḥecma akked uɣunzu. Tura, Illu, s ttawil n wesfel n Yasuɛ, inub-d s userreḥ yennekmalen i yal yiwet si tlata-agi: tuzzma, lḥecma akked uɣunzu. Ɛla ḥsab n wayen i ẓriɣ belli aṭas, aṭas n imasiḥiyen d-iɛawden talalit, ur ttwaserrḥen-as lekmal si tuzzma, lḥecma akked uɣunzu. Daymi bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef userreḥ si yal yiwet si tlata leḥwayeǧ-agi. Yerna ad d-iniɣ belli 25% n yimdanen yellan dagi tameddit-agi uḥwaǧen i wakken ad ttwaserrḥen si yiwet si gar tlata leḥwayeǧ-agi. Yyaw ad d-nebdut s tuzzma. Aḥulfu s tuzzma. Yerna ma tewwim-d s lexbar, imdanen qqaren belli lxaṭer yettarra-yaɣ merra d uḍɛifen. Ma tettidireḍ di tuzzma, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d amdan yettwaserrḥen, ara iɣelben neɣ ara ineǧḥen i tudert-is. Yerna Illu ur yebɣi ara d akken ad tidireḍ ddaw tuzzma neɣ ad s-tettḥulfuḍ. Icɛaya 53, taṣeddart tis 6, d Icɛaya i d-ittmeslayen, sebɛa n leqrun uqbel ad d-iḍru wayagi, segmi nnbi Icɛaya, ɣef wesfel n Yasuɛ ɣef umidag. Nella nḍaɛ merra am wulli, yal yiwen yetbeɛ abrid-is. D wagi i d ugur n talsa s lekmal-ines. Mačči mḥettem akken ma nella nexdem akka kra n ddnubat mexṣuṣen am tmenɣiwt akked zzna. Meɛna akken ma nella nexdem yiwet lḥaǧa, yal yiwen deg-neɣ yetbeɛ abrid-is, yerna abrid-nneɣ mačči d abrid n Yillu. Dɣa Illu isemma i wayagi aɛaṣi neɣ aɣewweɣ. Ikemmel Icɛaya yenna-d: Ameɣlal yesbabb-as i Yasuɛ ddnubat-nneɣ merra. Aɣewweɣ-nneɣ merra yesbabb-as-t i Yasuɛ f umidag iwakken ad nili d ilelliyen. Yuḥenna ixef amezwaru, taṣeddart 29, Yuḥenna aɣeṭṭas iqeddem-d Yasuɛ s imeslayen-agi: Atan izimer n Yillu, ikemmel yettekksen ddnub n ddunit. Yasuɛ yella d izimer iɣef yesbabb Yillu ddnub n yal amdan di yal amkan anda yella, di yal lweqt. Dɣa yewwi-t fell-as, iwakken ur yettuɣal ara ad aɣ-iɛetteb, neɣ aɣ-yawi ad nḥulfu s tuzzma. Yerna am akka i d-twalam, aql-i la d-ttmeslayeɣ s sshala maḍi deg yiḍ-agi, ulac d acu i sweɛreɣ. Teẓram, wwḍeɣ ɣer yiwen n uxemmim, ayagi d ṛṛay-inu weḥd-i, ayagi ad t-id-iniɣ kan ɣef yiman-iw, ma yella ur zmireɣ ara ad d-sfehmeɣ lḥaǧa s sshala kan maḍi, lmeɛna-s belli ur tt-fhimeɣ ara akken ilaq. Dɣa ad ɛerḍeɣ alamma ssawḍeɣ. Tameṭṭut-iw tamezwarut tezga tettɣimi-d akka zdat-i, tettẓalla fell-i. Yerna teẓram tettẓalla s leḥṛaṛa. Lameɛna mi ara tesdukkel akkagi ifassen-is, qqareɣ i yiman-iw d acu ɛni i xedmeɣ? Illu iqbel-d tiẓilla-ines. Tella teɣleb-iyi di leɛmeṛ, yerna tesɛa tarmit akteṛ-inu nekkini. Tella tezmer ad iyi-terr tili, yerna ad tesselṭen fell-i, meɛna tuɣal ar deffir, teṭṭef amkan n tmeṭṭut, teǧǧa-yi ad iliɣ d aqerru n twacult. Lameɛna mbeɛd mi tenɛettab acḥal n yiseggasen, tenǧeḥ. Tella tezmer mliḥ ad iyi-terr tili, yerna ad iyi-tɣumm ur d-ttbineɣ ara, axaṭer teḥṛec yerna teččuṛ d tukciwin. Yerna kra n tlawin gar-akent, ahat txeddmemt lɣelṭa-agi. Yezmer tḥeṛcemt, yerna teččuṛemt d lekyasa akteṛ n yergazen-nkent. Lameɛna, ur ttaṭṭaf ara amkan-is. Axaṭer ayagi ad ken-yerwi. Amek i tzemrem ad teṭṭfem ihi anubu-agi? D ayen isehlen maḍi. Lemtul 28, taṣeddart 13. Win yettɣummun lmeɛṣiyat-is, ur irebbeḥ ara. Win i d-ittqirren yis-sent yerna ittaǧǧa-tent, ad yaf ṛṛeḥma. D acu i ilaq ad txedmeḍ? Ilaq ad d-tqirreḍ ddnub-ik. Di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef amezwaru, taṣeddart tis 9, yenna-d: "Ma yella nettqirri-d s ddnubat-nneɣ, Illu d aḥeqqi yerna d unṣiḥ i wakken ad ɣ-yeɛfu, yerna ad ɣ-issizdeg si mkul lbaṭel." Ihi ma nqirr-d s ddnub-nneɣ, Illu ad ɣ-yeɛfu. Meɛna ma nugi ad d-nqirr, Illu ur ɣ-iɛeffu ara. Illu yeddem leqrar gar-as d yiman-is i wakken ad yeɛfu yal ddnub, widak iɣef i ntub, yerna nqirr-iten-id. Meɛna ma yella nugi ad d-nqirr, ur d-nettaṭṭaf ara leɛfu. Yerna am akka i twalam yella leɛtab d ameqqran, ma yella ur d-newwi ara ddnubat-nneɣ ɣer tafat. Makken i nezweǧ nekk akked Lidya, yiwen akken n yiḍ turga, yemmeslay-as-d Yillu s imeslayen-agi, yenna-yas-d: "Lweqt werǧin ad iɣumm ddnub." Seg imiren ggumaɣ ad ttuɣ ayagi, lweqt ur yettɣumm ara ddnub, ɣas 50 n iseggasen ayagi degmi tdenbeḍ. Meɛna ma yella ur tubeḍ ara, ur d-tqirreḍ ara, ur teǧǧiḍ ara, mazal yettwaḥseb fell-ak ddnub-nni. Ttwaliɣ lḥaǧa i ixeddem Yillu di tudert-iw, d akken si teswiɛt ɣer tayeḍ yesmaktay-iyi-d ddnubat swayes ur d-qirreɣ ara. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli ilaq ad d-temmektayeḍ ddnub-ik, mačči akkagi i ttxemmimeɣ. Meɛna si teswiɛt ɣer tayeḍ Illu yessenɛat-iyi-d ddnubat mazal ur d-qirreɣ ara, yerna mazal ur tubeɣ ara fell-asen. Yerna ayen kan i xeddmeɣ, qqareɣ-as: "Ay Illu, suref-iyi, ad tubeɣ, ad steɛṛfeɣ, dɣa dayen." Lameɛna ma yella ur t-id-qirreɣ ara, mazal yella. Teẓram, nekni ittiwɛir-aɣ aṭas i wakken ad d-nessufeɣ ddnubat-nneɣ ɣer tafat. Meɛna di tafat kan i zemren ad ttwaɛfun. Ma yella ur d-tqirreḍ ara s ddnub-ik, werǧin ad d-teṭṭfeḍ leɛfu. Eǧǧet-iyi ad as-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, Lemtul 28, taṣeddart 13. Win ittɣummun lmeɛṣiyat-is, ur irebbeḥ ara. Win i d-ittqirren yis-sent yerna yettaǧǧa-tent, ad yaf ṛṛeḥma, mačči kan ad d-tqirreḍ, meɛna ilaq ad teǧǧeḍ, tagi d ttuba. Ilaq ad tbeddleḍ abrid. Mi ara d-tqirreḍ yerna ad teǧǧeḍ, tesɛiḍ ṭṭmana ad k-d-tettunefk ṛṛeḥma n Yillu. Tura mi ara k-isellek Yillu, d ccɣel yennekmalen. Am wakken i d-yettwanna di tkeṛṛust-nni mi tella yettḥerrik-itt Yillu. Daymi bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ tura yiwen n weḥric ibanen, icebḥen, yettwaqedsen, f ayen yeɛnan aqirri s ddnubat-nneɣ. Ad t-naf di tektabt n Icɛaya 61, taṣeddart 10. Icɛaya 61:10. Ad ferḥeɣ aṭas s Umeɣlal, tarwiḥt-iw ad tennecraḥ ɣef ddemma n Yillu-yiw, ayagi d ayen ifazen. D wagi i d leslak. Yerna teẓram, mi lliɣ d ilemẓi, kkreɣ-d di tmezdayt tanglikanit, selleɣ i leṣnaf yemxallafen n tẓalliyin, yerna ayagi illa d ayen ifazen, akked iqirriyen-nni i d-qqaren. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, ma yella s tidet i d-qqaren ayagi, ayɣer i d-tteffɣen seg uxxam-agi am wakken i d-kecmen swaswa? Ayagi ur ten-ibeddel ara maḍi. Ufiɣ-d belli yella wugur deg-s, ur iṣeḥḥa ara. Mbeɛd ufiɣ-d d acu i iṣeḥḥan. Ad ferḥeɣ aṭas s Umeɣlal, tarwiḥt-iw ad tennecraḥ ɣef ddemma n Yillu-yiw. Ḥesset-d, d acu i d ssebba? Axaṭer isels-iyi aqendur n leslak, yedel-iyi s ubernus n lḥeqq. Yebder-d snat leḥwayeǧ: aqendur n leslak akked ubernus n lḥeqq. Aṭas n imasiḥiyen yerna kra llan dagi gar-awen, teṭṭfem-d aqendur n leslak, meɛna ur d-terrim ara s lexbar belli yedel-iken s ubernus n lḥeqq. Mačči lḥeqq-nwen, meɛna lḥeqq n Lmasiḥ. D taḥeqqit-nni werǧin nessin d acu i d ddnub. D taḥeqqit-nni umi tezmir ara tuzzma neɣ ayen merra i iɛeddan. Yerna tanemmirt i Yillu, netta mačči d aɛelli kan i t-id-iɛella, lameɛna yedla-aɣ yis. Ulac yakk aḥric di timmad-inek ass-agi i yeldin i tuzzma-nni ara d-yasen sɣur aɛdaw, axaṭer yedel-ik s ubernus n tḥeqqit-is. Yerna mi ara d-terreḍ s lexbar belli tqirreḍ-d, yerna teǧǧiḍ, yerna teṭṭfeḍ-d leslak, ayen i k-d-iqqimen ad t-txedmeḍ, ad teǧǧeḍ Illu ad k-idel s ubernus n tḥeqqit-is. Yerna ma telseḍ abernus-agi n tḥeqqit, werǧin ad k-izzem lxaṭer-ik. Ulac yakk amkan i usḥissef. Ulac yakk amkan i ccek neɣ i usteqsi. Axaṭer ayagi merra yewwi-t Yasuɛ f umidag. D tagi ihi i d tifrat n Yillu i tuzzma, netta isels-aɣ aqendur n leslak akked ubernus n lḥeqq. Aṭas n yemdanen ṭṭfen-d aqendur n leslak, lameɛna werǧin i d-rrin s lexbar belli ittabaɛ-it ubernus n tḥeqqit. Mačči d taḥeqqit-ik, meɛna d tin n Yillu i k-ittwaḥesben s ttawil n Yasuɛ Lmasiḥ. Yerna mi ara telseḍ ad k-idel. Yerna ansi yebɣu iwala-k-id weɛdaw, ur d-yettaf acemma iɣef ara k-izzem. Axaṭer tedleḍ abernus n tḥeqqit n Yasuɛ Lmasiḥ. D tagi d tifrat n Yillu. Yerna aṭas i yellan dagi deg umkan-agi tameddit-agi werǧin i ṭṭfem tifrat-agi n Yillu. Uqbel ad yekfu unejmuɛ-agi, ad wen-fkeɣ tagnit ad txedmem ayagi. Tura bɣiɣ ad nɛeddi ɣer lḥecma. D lḥaǧa icemten yerna daymen qerriḥen. Yerna s umata, tettas-d mbeɛd ad tɛeddi ɣef lḥerma. Neɣ anelmad iɣef ara ttaḍsan deg uɣerbaz-ines. Ɣriɣ tikkelt iɛeddan taqsiṭ n yiwen uqcic d amecṭuḥ. Aselmad-ines yenna-yas: "Bedd-d deg umkan-inek tura." Dɣa yenna-yasen i yinelmaden-nni: "Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tneǧḥem merra, ḥala." Yuder-d isem n uqcic-nni ibedden. S wacu ara iḥulfu uqcic-agi? S lḥecma. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-d-yeḍran di temẓi-nneɣ zemrent ad ɣ-d-awint lḥecma. Teẓram? D leḥwayeǧ-nni i d-yeḍran acḥal ayagi i iweɛren i wakken ad d-teffɣeḍ deg-sent. D leḥwayeǧ tineggura ideg i yeshel ad d-teffɣeḍ. Yerna llan kra gar-awen, mazal ur tettwaserrḥem ara si lḥecma. Yezmer lḥal lḥaǧa yakk mucaɛen i d-ittawin lḥecma di tmetti n wass-agi, ama di tmurt-agi n Briṭanya neɣ di tmura nniḍen itqeddmen, d atɛeddi ɣef lḥerma. Yerna ur zmireɣ ara ad d-ḥesbeɣ acḥal n yemdanen ukud i mɛamaleɣ. Mmektaɣ-d yiwet akken n tmeṭṭut i ssneɣ. Mi tella meẓẓiyet di leɛmer-is 9 iseggasen, baba-s i yellan d amasiḥi, yetɛedda ɣef lḥerma-ines. Dɣa yeǧǧa-tt-id s usteqsi-agi qerriḥen: "D acu n lḥaǧa i yellan diri-tt deg-i imi yexdem akka?" Yerna almi d imi d-tusa ɣer umidag i tettwaserreḥ si lḥecma-agi. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli Yasuɛ yewwi lḥecma-nneɣ merra. Ǧǧet-iyi ad awen-d-fkeɣ kra n yeḥricen. Icɛaya 50, 5, 6. Wagi d aciri n Icɛaya i d-yettweṣṣifen ayen akken i yexdem Yasuɛ ɣef ddemma-nneɣ. Yenna-d di tseddart 5: Ameɣlal Illu yeldi-yi imeẓẓuɣen, ur sseɣreɣ ara aqerru-w, ur uɣaleɣ ara ɣer deffir. Wagi d Yasuɛ. Taseddart 6: Mekkneɣ aɛrur-iw i wid i yi-kkaten, leḥnak-iw, leḥnak-iw i wid i yi-ttjeddiren, ikemmel ur ffireɣ ara udem-iw ɣef rregmat akked tsusaf. Twalam Yasuɛ yenna-d: Mekkneɣ azagur-iw. Yezmer ad isellek iman-is, yezmer ad issiwel i ihedman n lmalayek, meɛna ala, imekken azagur-is. Yerna tteswirat-nni merra i d-xeddmen ɣef Yasuɛ mi yella ɣef umidag d tteswirat ur d-yettmettilen ara tidet, axaṭer amidag yessagad. Axaṭer yettewwet s ujelkwaḍ, ajelkwaḍ-nni yesɛa imerṣunen akka n wuzzal deg yixfawen-is. Dɣa mi ara yaweḍ ɣer lǧetta n yiwen, inettu deg uksum, yerna itteqlaɛ-d ticriḥin n uksum i yellan seddaw n uglim. D ayagi i d-yedder Yasuɛ. F ddemma-nneɣ i yexdem akka, yenna-d: Ur ffireɣ ara udem-iw ɣef rregmat akked tsusaf. Ihi ɣef umidag, Yasuɛ yewwi lḥecma-k akked lḥecma-w. Ǧǧet-iyi ad d-ɣreɣ aḥric amecṭuḥ ɣef wacu yeḍran mi akken i ḥebsen Yasuɛ. Matta, ixef 27, si tseddart 27 alma d 31. Bilaṭus yefka-yasen Yasuɛ i lɛesker-nni n Ṛṛuman ad t-awin i wakken ad t-ṣelben. Yenna-d di tseddart 27 d asawen: Iɛsekriwen n lḥakem wwin Yasuɛ s afrag n lberǧ n ugellid, snejmaɛen-d fell-as tarbaɛt merra, kksen-as llebsa-s, dɣa sburren-as s tlaba tazeggaɣt. Twalam? Kksen-as lqecc. Ẓḍan-as taɛeṣṣabt n yisennanen, sersen-as-tt ɣef uqerruy-is, rnan-as aɣanim s afus-is ayeffus. Uɣalen ɣef tgecrar zdat-s, ttihiyen fell-as, qqaren: Sslam fell-ak, ay agellid n Iyahudiyen. Susfen-t, rnan wten-t s uɣanim s aqerru. Yerna mmekti-d yelsa taɛeṣṣabt n yisennanen, yerna yal tiyita s uɣanim-nni tessekcam isennanen deg wallaɣ-is. Lameɛna ur yeffir ara udem-is ɣef rregmat akked tsusaf. Sakin yenna-d, mbeɛd mi ttihin fell-as, kksen-as talaba-nni, dɣa rran-as llebsa-s. Imiren wwin-t ad t-ṣelben. Ihi di tedyant-agi, snat n tikkal i t-ǧǧan d aɛeryan. Sakin ad d-nɣer ar zdat ciṭuḥ, di Matta 27, taseddart 35. Mbeɛd mi t-ṣelben, ferqen llebsa-s s tesɣart. S wakka, yeḍra-d wayen yuran di Tira Iqedsen: Ferqen llebsa-w, gren tasɣart ɣef uqendur-iw, qqimen dinna ɛussen-t d aɛeryan ɣef umidag i 3 swayeɛ. Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ tteswira n tidet n Yasuɛ ɣef umidag, axaṭer daymen tteffaren leɛra-s. Lameɛna di tidet, yella d aɛeryan. Lḥecma-ines tettwamekken i yal yiwen ara d-iɛeddin syenna. Sakin, ad nruḥ i kra n lweqt ar tebrat Iɛebraniyen, iwakken kan ad ntekki ɣef tidet-agi. Iɛebraniyen 12:2. Ad nezzi tamuɣli ɣer win yellan d aqerru n liman yerna yessawaḍ-it ɣer lekmal, Yasuɛ, netta isemḥen di lferḥ i t-id-iṣaḥen, yeɛteb ṣṣalib, yeɛfes ɣef ddel, twalam, yewwi lḥecma-nneɣ, yeɛfes fell-as. Meɛna, d acu i d anemyal ihi n lḥecma? Tzemrem ad yi-d-tinim? Ttwaliɣ belli anemyal yakk ifazen d tamannagt. Deg Iɛebraniyen ixef wis 2 taṣeddart-is 10, yenna-d ɣef Yasuɛ i d-ittmeslay, axaṭer yehwa-yas i win i d-ixelqen kullec, yerna kullec yella-d i netta, yerna yebɣa ad d-yawi ɣer lɛaḍima aṭas n dderya, ad issiweḍ ɣer lekmal s leɛtab aqerru n leslak-nsen, ɣer wacu ara d-yawi aṭas n dderya, ad n-yawi ɣer lɛaḍima. Yewwi lḥecma-nneɣ iwakken ad necrek di lɛaḍima-s. Ihi wid gar-awen yerna aṭas i yellan, Ɣef ssebba neɣ ɣef tayeḍ, teddreḍ-d lḥaǧa i tudert-inek iɣef i tenneḥcameḍ. D lḥaǧa werǧin i d-teffɣeḍ deg-s, yerna d lḥaǧa i mazal tettabaɛ-ik. D lḥaǧa i k-issagaden yerna i k-ittɛewwiqen mi ara tebɣuḍ ad tɛebdeḍ Illu. Mmekti-d belli Yasuɛ yewwi lḥecma-nneɣ s lekmal, d aɛeryan i wazal n 3 swayeɛ ɣef umidag. Iwakken ad necrek di tmanegt-is u ifaz arraw-agi, tanemmirt ay Illu. Iseggasen iɛeddan lliɣ sselmadeɣ ayagi di la Hollande. Dɣa ṭṭfeɣ-d cchada n yiwet akken n tmeṭṭut tahulandit s tira. Ur tt-id-wwiɣ ara yid-i, lameɛna bɣiɣ kan ad d-jemɛeɣ awal. Mi tella d tilemẓit, tɛeddan ɣef lḥerma-ines sɣur yiwet akken n terbaɛt n yilmeẓyen iqeṭṭaɛen. Dɣa tarbaɛt-nni tɛeddan fell-as s tuzuft ɣef lḥerma-s. Mbeɛd tezweǧ. Meɛna ur igerrez ara zzwaǧ-ines. Axaṭer tesɛa deg wul-is terẓeg lqayen ɣer lǧiha n yergazen, ula d argaz-is. Tella ur tezmir ara maḍi ad terwel i lḥecma n wayen i d-tɛac, mi akken i tɛeddan s tuzuft ɣef lḥerma-ines. Dɣa Illu ixdem yiwet n lḥaǧa ifazen. Umneɣ ayagi axaṭer aqeddac-nni ahulandi i d-iceggɛen ayagi, ssneɣ-t yerna d ameddakel-iw. Yenna-d ceggɛeɣ-ak-tt-in axaṭer swaswa iḍer-d wayen akken i telliḍ tesselmadeḍ-d. Teqqim di texxamt-is, weḥd-s, twala tamuɣli n Yasuɛ ɣef umidag. Yella d aɛeryan s lekmal. Terra-d s lexbar snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, Yasuɛ yewwi lḥecma-ines, mačči mḥettem ad tidir di lḥecma. Yewwi-tt Yasuɛ. Lḥaǧa tis snat i f-id-terra s lexbar, Yasuɛ yella d argaz. Tella tesɛa terẓeg ɣer yergazen, meɛna twala belli d argaz i ixellṣen fell-as. Twalam? D ayen ifazen. Ihi ula d keččini, ma yella tettnaɣeḍ mgal lḥecma, ḥṣu belli d aɛeryan ɣef umidag, Yasuɛ yewwi lḥecma-inek yella yettwamekken i wallen n yimsebriden. Lmeqsud amezwaru n uṣlab d akken ad mekknen imdanen-nni i lḥecma. Yasuɛ iɛac-itt-id, meɛna yeɛfes ɣef ddel. Ur teɣlib ara lḥecma, axaṭer yebɣa ad yawi lḥecma-inek d lḥecma-inu, iwakken ad necrek di tmanegt-is, ad necrek di lɛaḍima-s. Amin. Tura, newweḍ-d ɣer lḥaǧa taneggarut si tlata-agi, nemmeslay-d ɣef tuzzma, ɣef lḥecma, tura d aɣunzu. Ttwaliɣ belli d aɣunzu i d lǧerḥ yakk lqayen i yettilin di terwiḥt n umdan. Ussan iɛeddan, lliɣ qqareɣ yiwet akken n lḥaǧa i d-tenna la Mère Teresa uqbel ma yella temmet. Tenna-d tidet-agi isehlen. Lehlak yakk iweɛren, ticki ur tettwaḥemmleḍ ara. Ilaq ad d-iniɣ, ɛla ḥsab n umɛamal-inu d yimdanen s ṭul iseggasen, wufqeɣ ayagi s lekmal. Lehlak iweɛren, d mi ara yili ur tettwaḥemmleḍ ara. Yerna, llan kra gar-awen dagi i ihelken lehlak-agi. Aql-ik d amasiḥi, tettwaselkeḍ, meɛna werǧin i d-terriḍ s lexbar d acu lmeɛna-s ad tiliḍ tettwaḥemmleḍ. Ur d-terrim ara s lexbar s tidet-agi yesɛan azal. Tura, aṭas n ssebbat yemxalafen i yellan. Ad d-iniɣ ɣef tmurt n Marikan anda sɛeddaɣ lqawya di lweqt-iw. Ad d-iniɣ belli, mebla ma yella ɛeddaɣ tilas, ad d-iniɣ belli 25% n Imarikaniyen sɛan lǧerḥ uɣunzu. Ahat ayen i d-nniɣ akka drus, d aṭṭan iḥuzan akk imdanen. Yerna ttwaliɣ belli ulac aṭas n lxilaf dagi di Briṭanya. D wagi i d aṭṭan yakk amezwaru di tmetti-nneɣ n wass-a. Ssebba yakk tamezwarut d beṭṭu n twaculin. Daymi tura, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ kra n imedyaten, yerna mačči d wigi kan i yellan, zemreɣ ad d-fkeɣ wiyaḍ. Lameɛna yiwen si leǧruḥ n uɣunzu yakk mucaɛen ass-agi d llufan mi ara yettwaɣunzu di tɛebbuḍt n yemma-s. Imdanen ur d-rrin ara akken ilaq s lexbar belli tella timmad yettḥulfun di llufan-nni i yebɣan d akken ad yettwaḥemmel. Yerna d yiwen akken n lweqt makken i lliɣ xeddmeɣ inejmuyaɛ n userreḥ di tmurt n Marikan, greɣ tamawt belli yella yiwen akken leɛmer iɛedlen, i yesɛan akka lwaḥid ugur-agi n uɣunzu. Dɣa mi nudaɣ ad fehmeɣ, ufiɣ-d belli d wid ilulen deg 1930. Yerna ma d Amarikani, lweqt-agi n 1929 d aseggas werǧin maḍi ad t-tettuḍ. D aseggas-nni ideg i teɣli tdamsa. Makken i tekcem tmurt di lexṣaṣ meqqren. Lqawya ṭṭaxren-d seg ixeddim. Drus i yesɛan d acu ara ččen. Yerna xaylet-d tameṭṭut ara d-yafen iman-is s tadist di teswiɛt am tagi. Tella tesɛa yakan setta n dderya ara tɛeggec, ma d wis sebɛa iteddu-d. Yerna mačči alamma texdem lḥaǧa iweɛren, nettat ad tɣunzu kan llufan-nni-ines. Dɣa llufan-nni ad d-ilal s ṛṛuḥ uɣunzu. Tameṭṭut-iw Ruth ay teǧǧa ad d-iniɣ ayagi, nettat tlul deg 1930, di twacult meqqren yerna d tameɣbunt. Daymi tesɛa ugur-agi, tesɛa ṛṛuḥ n uɣunzu. Lameɛna tettwaserreḥ. Lameɛna tenna-yi-d daymen ilaq ad ttɛassaɣ iman-iw ɣef wayagi. Aɣunzu daymen ittɛaraḍ ad d-yuɣal. Sakin, yal llufan ara d-ilalen ɣer ddunit yebɣa kan yiwet n lḥaǧa yerna akteṛ n tiyaḍ, d akken ad ittwaḥemmel swaswa. Ma yella imawlan ur ḥemmlen ara llufan-nsen, yezmer ad ilin ḥemmlen-t, lameɛna ur ẓrin ara amek ara s-d-beggnen yerna s-inin nḥemmel-ik, axaṭer llufan yeḥwaǧ ad s-d-beggneḍ leḥmala-inek. Ayagi mačči d lḥaǧa i ilaqen ad tili daxel-nneɣ kan neɣ deg ixemmimen-nneɣ, axaṭer llufan ilaq-as ad iḥulfu s leḥmala, yerna ad as-d-tettwabeggen. Llufan ilaq ad iḥulfu s leḥmala, yerna ad d-iniɣ ladɣa leḥmala ubabat. Surfemt-iyi a tiyessetmatin imi d-nniɣ ayagi, leḥmala n tyemmat tfaz, lameɛna leḥmala n ubabat d lḥaǧa mexṣuṣen. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ, tameṭṭut-iw tamezwarut tesɛa yiwet n ṭṭbiɛa iǧehden werǧin i d-mlaleɣ. Yerna texdem ccɣel ifazen di la Palestine gar Waɛraben d yinselmen, drus n yimdanen ara yizmiren ad t-xedmen. Tella daymen ttxaṣṣan-tt yidrimen, imceggɛen nniḍen daɣen daymen kkaten deg-s. Lameɛna teṭṭef, mi ara ttxemmim ɣef wayagi, ufiɣ-d belli yiwet n lḥaǧa i tt-yessawḍen tettwaxdam akkagi. Tella d tamecṭuḥt gar rebɛa yessetma-s, baba-s yella yetteddu-yas i lebɣi, yerna daymen yettak-as afud. Yerna ayagi ad ixdem lxilaf meqqren di tudert merra n umemmit, ma yella yettɛawan-it ubabat ad yesɛu lettkal. Amemmit ixuṣṣen di lettkal, ɣas ad d-nubeḍ i lexṣaṣ-ines am wakken i lliɣ nekkini, sɛiɣ akk ayen i uḥwaǧeɣ, lameɛna ur ssineɣ ara di twacult-iw d acu lmeɛna-s ad tettwaḥemmleḍ. Ttwaḥemmleɣ, meɛna wacu i t-id-ibeggnen? Teẓram, nella d tiwaculin-nni, ma zemreɣ ad d-iniɣ, tisemmaḍin. Ulac abeggen iḥulfan, ur teqqareḍ ara i wayeḍ ḥemmleɣ-k. Eǧǧ-it kan ɣur-k. S tuffra. Ayen ara d-iniɣ akkagi d ayen i yi-yeɛnan, iwɛer-iyi mliḥ ad t-id-iniɣ. Ur d-qqareɣ ara ayagi i lfayda-w, meɛna i lfayda-nwen. Mi yewwi Yillu Rut, d lḥaǧa-agi i d-ddreɣ yakk iweɛren i tudert-iw. Dɣa ddmeɣ leqrar gar-i d yiman-iw, nekk ur ttiliɣ ara d akli n tmetti n wass-a. Ma bɣiɣ ad ttruɣ, ad ttruɣ. Ma ur yeɛǧib ara i yimdanen d ugur-nsen. Lameɛna ur ttekkseɣ ara iḥulfan i d-yefka Yillu, axaṭer timetti-inu tugi ayagi nettat. Yerna teẓram, yerna teẓram tawacult-iw tella d tawacult yelhan, llan d imdanen yelhan. Lameɛna, tasmuḍi-nni deg iḥulfan i nesɛa tessufeɣ-d imdanen iwumi ɛewjent timmad. Ur d-nelmid ara amek ara d-nbeggen iḥulfan-nneɣ. Yerna lḥaǧa ur d-nettwabeggen ara, amzun akken ulac-itt. Dɣa ddmeɣ leqrar gar-i d yiman-iw, ur tteclaɛeɣ ara deg yimdanen, lameɛna ma bɣiɣ ad ttruɣ, ad ttruɣ. Ur bɣiɣ ara ad ttruɣ, lameɛna ma ḥulfaɣ s wayagi, ad ttruɣ. Yerna, ma bɣiɣ ad ceḍḥeɣ, ad ceḍḥeɣ. Amnet-iyi, lliɣ d win yessnen mliḥ ad yecḍeḥ, yerna di tmezdayin yemxallafen acḥal d tikkelt i seddaɣ atmaten, Lameɛna ugur-inu di leɛmer-agi d akken iḍarren-iw ur yi-ttaɣen ara awal. Daymi, ɣas ad iliɣ bɣiɣ ad ceḍḥeɣ, iḍarren-iw ur yi-ttaɣen ara awal. Yelha. Sakin amkan nniḍen anda i d-ibeddu uɣunzu d aɣerbaz. Lliɣ ttwaceggɛeɣ s aɣerbaz mi meẓẓiyeɣ, di West Gatensi, di Kent, di 9 iseggasen. Tawacult-iw texdem-iyi tteswira i wakken ad kecmeɣ. Dɣa, lsiɣ yiwet akken n llebsa mexṣuṣen akked tcacit f uqerruy-iw. D wagi i d idles-inu. Dɣa mi wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ arrac nniḍen ukud i ɛedleɣ di leɛmer, dɣa yiwen gar-asen ur yuɣ ara tanumi, dɣa ibda yettɛeggiḍ: "Bɣiɣ yemma! Bɣiɣ yemma!" Yebɣa yemma-s axaṭer ulac-itt dinna. D tudert iweɛren. Tudert di Briṭanya daymen d tudert iweɛren. Ur tuḥwaǧem ara ad wen-t-id-iniɣ. Teẓram, neḥbes iman-nneɣ s yidles i nesɛa. Ilaq ad iyi-d-tfehmem belli irgazen merra n twacult-inu llan d imḍebbren di lɛesker n Briṭanya. Yerna am akken teẓram, ɣriɣ di tesdawit n Cambridge akked Eton. Ihi ma yella win i d-iddren idles-agi n tmetti, d nekki. Lameɛna ugiɣ-t. Ur qbileɣ ara d akken ad iliɣ d akli. Ma bɣiɣ ad ceḍḥeɣ, ad ceḍḥeɣ, ma bɣiɣ ad ttruɣ, ad ttruɣ. Teẓram, nekkini sɛiɣ amedya ifazen, teẓram anwa? D Yasuɛ. Mebla ccek ad tilim teɣram yakan taqsiṭ n lmut n Ilɛazar. Yasuɛ yewweḍ, rebɛa wussan mbeɛd. Dɣa mi yewweḍ s aẓekka, yerna d tagi akk i d taṣeddart tamecṭuḥt di Tira Iqedsen, yenna-d belli Yasuɛ yettru. Ur yelli ara yettru ɣef Ilɛazar axaṭer yeẓra belli ad t-id-yeḥyu, lameɛna yettru akked Meryem akked Marṭa. Yerna ad wen-d-iniɣ belli leḥzen yelha mi ara yettwacrek. Nekkini ttubarkeɣ mliḥ. Mbeɛd, mi tuli Rut s igenni, ur zmireɣ ara ad d-ḥesbeɣ acḥal n yemdanen i yi-d-ibeggnen leḥmala-nsen. Tawacult-iw tbedd-d yid-i, yerna ur yi-teǧǧi ara. Tlata si yessi usant-d yiwet deffir tayeḍ ɣer Yarucalim ay gent leqrar. Tamezwarut gar-asent d tinna iwumi qqaren Jessica, aṭas gar-awen i tt-issnen. Sakin, d yelli-nni tinna iwumi qqaren Kirsten. Taneggarut gar yessi i d-yusan i wakken ad ay-teg leqrar, qqaren-as Anna, tewwi-yi ɣer uxxam-is. Nettat d wergaz-is, David, fkan-iyi ḥseb azgen seg uxxam-nsen ad t-zedɣeɣ. Teẓram, ferḥeɣ s twacult-iw. Yerna ttmaktayeɣ-d amek i d-tebda twacult-agi. Tameṭṭut-iw tamezwarut Lidiya, deg 1928, tewwi-d yiwet n teqcict d tamecṭuḥt i wakken ad tt-tṛebbi, dɣa imceggɛen merra kkaten deg-s, nnan-as: "Ayɣer mačči d Linǧil i tettbeccir?" Tzemreḍ ad tbeccreḍ Linǧil s wudmawen yemxalafen, tzemreḍ s imeslayen, tzemreḍ s lefɛayel. Yerna ma ur texdimeḍ ayagi s lefɛayel, fiḥel ad tmeslayeḍ. Dɣa, si teqcict-agi tamecṭuḥt, i yellan qrib ad temmet, lameɛna Illu isseḥla-tt, yerna teẓram, ad awen-d-iniɣ, ass-agi tawacult-iw tesɛa azal n 150 iɛeggalen. Ma nniɣ-d ayagi, mačči s yiman-iw i ttzuxxuɣ, lameɛna ttzuxxuɣ s Yillu. Teẓram, aṭas n yemdanen i yebɣan ad sɛun leqdicat meqqren. Lameɛna leḥwayeǧ timeqqranin beddunt d timecṭaḥ. Mi akken i ttwaselkeɣ, lliɣ ur ẓriɣ ara belli Linǧil yettwanefk-d d amezwaru i Wudayen qbel, meɛna tamezdayt-iw tamezwarut d tuwdayt. Ur telli ara d tamezdayt taqdimt neɣ meqqren. Yerna Tira Iqedsen nnant-d: "Ɣer Yillu Ababat ddin iṣeḥḥan ur nesɛi ara lɛib d wagi." D acu-t? D tirza ɣer igujilen akked tuǧǧal, akked uḥader ɣef nnǧasa n ddunit. Dɣa bdiɣ ttgeɣ leqrar i tuǧǧal akked igujilen. Mačči d nekk i t-ixtaren, d Illu i yi-wwin ɣer ɣur-s, nekkini werǧin i xemmemeɣ fell-as. Lameɛna ferḥeɣ aṭas imi i xedmeɣ akka. Ssebba nniḍen mucaɛen ass-agi n uɣunzu d beṭṭu n twaculin akked zzwaǧat. Tameṭṭut ad teddu d wergaz s lekmal yerna s tekdit, yerna am wakken i d-yenna gma-tneɣ zgelli-nni, dɣa ameksa ad d-ibedd u ad d-yini belli msebran. D acu n uḥulfu ara tesɛu tmeṭṭut-nni? Ad tefkeḍ iman-ik s lekmal yerna ad tqebleḍ wayeḍ, ad taɣeḍ, ad tḥemmleḍ yerna ad tqedceḍ fell-as. Di taggara ad k-iɣunzu. Yerna amdan ur nettḥulfu ara s uɣunzu di liḥala-agi, ilaq ad yelḥu s telqayt yerna ad inadi udem n Yillu. Ssebba nniḍen swayes i nezmer ad nḥulfu i uɣunzu yerna d tagi d taneggarut, d aɣunzu n yiman. Yerna ula d wagi d ugur meqqren. Yezmer lḥal ayagi d ayen ara k-iswehmen, acḥal n yemdanen iɣunzan iman-nsen. Aladɣa tilawin akked teqcicin. Ur s-yetteɛǧab ara lqedd-is, ɣezzifet, wezzilet, rqiqet, zuret, ur s-ɛǧibent ara wallen-is, acebbub-is, mačči d win iserrḥen, d wayen nniḍen. Ayagi yella-yam d ssebba ad tɣunzuḍ iman-im. Ad tesmuquleḍ wiyaḍ u ad tettmenniḍ ad tiliḍ am nutni. Teẓriḍ ugur-inem? D aɣunzu n yiman. Tura, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ tifrat. Tella ɣef umidag. Di Luqa 23, 13 almi d 23, nesɛa tadyant mi yella Yasuɛ zdat Bilaṭus. Yerna Bilaṭus yella yebɣa ad s-d-iserreḥ. Meɛna simmal yetteɛraḍ, simmal uwdayen yellan d agdud n Yasuɛ ttɛeggiḍen: "Semmeṛ-it ɣef lluḥ, ad t-id-nɣer s lemɣawla." Bilaṭus issawel i yimeqqranen n lmuqeddmin, imeqqranen n ugdud akked ugdud, yenna-yasen: "Tessawḍem-iyi-d argaz-agi, teqqarem belli yessefsed agdud. Aql-i beḥteɣ-t zdat-wen, meɛna ur d-ssukkseɣ acemma n wayen yakk i d-tegrem fell-as. Ula d Hiṛudus ur d-issukkes acemma, daymi i ɣ-t-id-yerra. Argaz-agi ur yexdim acemma yuklalen lmut, ɣef wayagi ad t-wteɣ kan s ujelkaḍ, mbeɛd ad as-serrḥeɣ." Yuɣ lḥal yal lɛid Bilaṭus yettserriḥ-d i yiwen n umeḥbus. Meɛna lɣaci akken ma llan ttɛeggiḍen, qqaren: "Neɣ winna, yeɛni Yasuɛ, serreḥ-aɣ-d i Baraba." Baraba-agi yettwaḥbes axaṭer yesker ccwal di temdint yerna yenɣa tamgerḍt. Bilaṭus ihḍer-asen daɣen axaṭer yebɣa ad d-iserreḥ i Yasuɛ. Meɛna nutni ttɛeggiḍen, qqaren: "Ṣelleb-it! Ṣelleb-it!" Yenna-yasen i tikkelt tis tlata: "D acu n cceṛ i yexdem wagi? Ala, ur d-ssukkseɣ acemma yuklalen lmut, ɣef wayagi ad t-wteɣ kan s ujelkaḍ, mbeɛd ad as-serrḥeɣ." Meɛna nutni ttɛeggiḍen s lqedd n ugerjum-nsen, ssuturen-as, ssuturen-as ad ittwaṣelleb. Ɣelben-t s leɛyaḍ-nsen. Amek ara iḥulfu Yasuɛ? Agdud-ines, ukud i d-yekker, ur t-qbilen ara yerna ɣunzan-t. Deg umkan n imekreḍ, aqettal. Ɛni kunwi akked nekkini, di liḥala icban tagi, ur nettḥulfu ara belli nettwaɣunza? Ula d Yasuɛ akka. Meɛna mačči d ayagi kan. Di Matta 27, tiseddarin 45 d asawen, dagi Yasuɛ ɣef umidag i yella. Yenna-d di tseddarin-agi, si 12 n wass alammi d 3 n tmeddit, yeɣli ṭṭlam ɣef ddunit merra. Leǧwahi n 3 n tmeddit, Yasuɛ iɛeggeḍ s lqedd n taɣect-is: "Ili, Ili, lama sabaqtani?" Yeɛni, Illu-yiw, Illu-yiw, acuɣer i yi-teǧǧiḍ? Kra seg wid iḥeḍren dinna, mi slan nnan: "Yessawal i Ilya." Imiren kan yiwen deg-sen yuzzel, yeddem-d yiwet n tneccaft, yessasen-itt di lxel, icudd-itt ɣer tɣanimt, dɣa yefka-yas ad isew. Meɛna wiyaḍ nnan: "Rǧu, ad nwali ma d-iruḥ Ilya ad t-id-issukkes." Yasuɛ iɛeggeḍ i tikkelt nniḍen, dɣa issufeɣ ṛṛuḥ. Mačči d leǧruḥ n uṣlab i t-yenɣan, Imdanen yettwaṣelben zemren ad idiren 12 n sswayeɛ neɣ akteṛ. D acu i t-inɣan? S yiwen n wawal, d aɣunzu. Swaswa. Yerna mačči kan d agdud-is i t-iɣunzan, lameɛna tura iɣunza-t ula d ababat. Yerna ulac anwa i s-d-yerran makken i iɛeggeḍ, axaṭer Yasuɛ yuɣal deg umkan n ddnub-nneɣ, daymi Illu yemɛamal yid-s akken yettemɛamal d ddnub. Iqfel imeẓẓuɣen-is yerna iqmec allen-is, daymi Yasuɛ yemmut s wul yerẓen. Mačči d leǧruḥ umidag, d acu i t-inɣan? S yiwen wawal, d aɣunzu swaswa. D wagi akk i d lǧerḥ meqqren iwumi yezmer ad iḥulfu wul n umdan. Taṣeddart i d-itteddun tenna-yaɣ-d ayɣer i d-yeḍra. Imiren kan leḥjab n ufakan icerreg ɣef sin seg usawen armi d akessar, lqaɛa tezlez, icerfan cerrgen. Leḥjab-agi i icerrgen d winna i iferqen amkan iqedsen d win iqedsen nezzeh. Yiwen kan i izemren ad iɛeddi deg-s, d lmuqeddem ameqqran tikkelt deg useggas. Meɛna makken i yemmut Yasuɛ, leḥjab-nni azuran yettwacerreg ɣef sin seg usawen armi d akessar, lmeɛna-s d Illu i tt-ixedmen. D acu i d lmeɛna-s? S lmut n Yasuɛ ɣef ddemma-nneɣ, abrid yeldi zdat-neɣ ɣer tilti n Yillu imqeddes. Yasuɛ iɛebba aɣunzu-nneɣ. Deg Ifasusiyen ixef amezwaru, taṣeddart tis 4, yenna-d yiwet n tidet ifazen mliḥ, i d-ijemɛen awal. Ifasusiyen ixef amezwaru, taṣeddart tis 4. Atah wayen i d-yenna. Yis, yeɛni s Yasuɛ, Illu yextar-aɣ uqbel ad d-texleq ddunit, iwakken ad nili d imqedsen yerna mebla llum zdat-s di leḥmala-s. Ihegga-yaɣ si tazwara ad nili d arraw-is s Yasuɛ Lmasiḥ akken yella lebɣi-s yelhan, iwakken ad t-neḥmed ɣef nneɛma-s tameqqrant, nneɛma-s tameqqrant swayes i ɣ-d-irẓeq s umeɛzuz-is. Ihi Yasuɛ ibubb aɣunzu-nneɣ iwakken ad nesɛu aqbal-ines. Ayen n diri merra ibubb-it Yasuɛ iwakken ayen yelhan merra ɣ-d-ittunefk. Yerna ayagi merra yella-d s yiwen kan n wesfel ɣef umidag. S yiwen n wesfel kan, yessaweḍ imqedsen ɣer lekmal, yerna i dayem. Ulac d acu i d-mazal ad t-ixdem. Kullec yennekmal, ayen i d-wwi kan ad t-nexdem, ad d-neṭṭef ayen i yexdem. Ihi tura bɣiɣ ad awen-fkeɣ tagnit ad d-teṭṭfem ayen i d-ifka Yillu s lmut n Yasuɛ ɣef umidag. Ihi, wid gar-awen i mazal sɛan ugur akked tuzzma, ad d-teṭṭfem leɛfu yennekmalen. Ad d-teṭṭfem leḥkem i d-iffɣen si ccṛeɛ n igenwan, win i d-iqqaren belli ulac fell-ak tuzzma. Wid gar-awen i yettnaɣen akked lḥecma, yerna ẓriɣ aṭas i yellan dagi, bɣiɣ dakken ad d-teṭṭfem ḥellu-nwen. Ḥṣut belli ɣef umidag yella d aɛeryan, Yasuɛ yewwi lḥecma-k, iwakken ad tettekkiḍ di lɛaḍima-s. Ma d wid gar-awen i yettnaɣen akked uɣunzu, bɣiɣ dakken ad d-teṭṭfem ḥellu-nwen tura. Ḥṣut belli ɣef umidag Yasuɛ yella yettwaɣunza sɣur ubabat, aɣunzu qerriḥen, d ul-is yerẓen i t-inɣan, axaṭer ibubb aɣunzu-nneɣ iwakken ad d-neṭṭef d acu? Amek? Aqbal-ines, swaswa. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tesṭewṭbeḍ kečč yellan d mmi-s n Yillu. Yesteṛḥeb yis-k. Fiḥel ma yella tsurfeḍ, fiḥel ma tewwiḍ-d ttiɛad. Ad tkecmeḍ i lweqt tebɣiḍ. Yerna daymen ad yesteṛḥib yis-k ubabat, axaṭer s Yasuɛ i tkecmeḍ. Tura bɣiɣ ad ken-ɛawneɣ ma yella zemreɣ. Ẓriɣ belli ur yeshil ara, lameɛna ad ɛerḍeɣ. Ma yella tesɛiḍ yiwen neɣ tesɛiḍ-ten merra iɣeblan-agi, tuzzma, lḥecma, aɣunzu, lameɛna tebɣiḍ ad d-teṭṭfeḍ ḥellu-nni i k-d-ittunefken s lmut n Yasuɛ ɣef umidag, bɣiɣ ad ken-awiɣ di tẓallit ɣer umidag. Sakin, ǧǧet amidag ad ixdem ccɣel-is deg-wen. Ihi ma yella tebɣam d akken ad ken-awiɣ di tẓallit ɣef tuzzma, lḥecma d uɣunzu, yerna aql-iken twejdem, bɣiɣ ad d-tekkreḍ seg umkan-inek anda tebɣuḍ tiliḍ. Tzemreḍ ad d-taseḍ a Dan i wakken ad tbeddeḍ yid-i. Ur ifaz ara wayagi? Teẓram, ad t-id-teṭṭfem s liman, mebla ma tennuɣem, mebla ma tcebbḥem-d iman-nwen, mebla ma terram iman-nwen telham. Tuḥwaǧem kan ad tamnem ayen i d-slemdeɣ, belli ɣef umidag Yasuɛ yewwi tuzzma-inek, lḥecma-inek, aɣunzu-inek. Ini-as tanemmirt. Dayen tekfa fell-ak lḥecma. Tekfa fell-ak tuzzma. Dayen yekfa fell-ak uɣunzu. Yewwi-ten akk Yasuɛ. Yerna tzemreḍ ad teffɣeḍ deg umkan-agi s uḥulfu belli tettwakkes-ak teɛkumt ɣef tuyat-ik. Tzemreḍ ad tiliḍ d ilelli. D ilelli. Bɣiɣ ihi ad d-tɛiwdem i tẓallit-agi isehlen deffir-i. Ur d-heggaɣ ara, ula d nekk ad ǧǧeɣ kan Illu i wakken ad iyi-iwelleh. Attan tẓallit-iw, tanemmirt-ik ay Illu a Sidi, imi i teẓriḍ uguren i sɛiɣ. Teẓriḍ imennuɣen-inu, ama akked tuzzma, d lḥecma, neɣ aɣunzu. Tanemmirt ay Illu, axaṭer awal-ik yettbeggin-d s wudem ibanen belli ɣef umidag, Yasuɛ yewwi-ten di tlata. Yewwi tuzzma, yewwi lḥecma, yerna daɣen yewwi aɣunzu. Iwakken ad ttwaserrḥeɣ. Ad ttwaserrḥeɣ si tuzzma. Ad ttwaserrḥeɣ si lḥecma. Ad ttwaserrḥeɣ seg uɣunzu. Deg ubdil ad ḥulfuɣ s uɣunzu, ad ẓreɣ belli ttwaqebleɣ sɣur Yillu Baba. Nekk d ayla n Yillu, d ayla n twacult yakk ifazen di ddunit. Ur ttuɣaleɣ ara ad idireɣ deg usḥissef. Ur ttidireɣ ara di lḥecma. Ur ttidireɣ ara di ddel. Ur ɣ-yebɣi ara ad nettidir di ddel. Ula d nekk ur bɣiɣ ara. Tanemmirt a Baba. Tanemmirt a Baba. Tanemmirt. Tura, mbeɛd imi d-nekfa taẓallit-agi, ad ssutreɣ i Ṛṛuḥ Iqedsen ad isnekmal ayen merra i tẓullem tura. A Baba-tneɣ n igenwan, ad k-neḥmed tameddit-agi ɣef ṛṛeḥma-k, ɣef leḥmala-k d tekdit-ik, axaṭer ɣef umidag tesbabbeḍ-as i Yasuɛ i wakken ad yawi lqerḥ n tuzzma, n lḥecma akked uɣunzu, i wakken ad nettwaserreḥ, yerna ad nili d ilelliyen, i wakken ur nettuɣal ara ad nidir di tuzzma, ur nettuɣal ara ad nidir di lḥecma, ur nettuɣal ara ad nidir deg uɣunzu. D arraw-ik i nella, nettekki ɣer twacult yakk ifazen di ddunit. Ay Illu, eǧǧ-as i tidet-agi i wakken ad treṣṣi tura deg ulawen akked leɛqel n wigi i ibedden zdat-k. S yisem n Yasuɛ, ṭṭef-d aserreḥ-inek. Ini-as tanemmirt i Yillu tura. Ini-as tanemmirt, axaṭer d ayagi kan swayes i tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ belli tesɛiḍ liman deg-s. Ini-as tanemmirt. Ur tezmireḍ ara ad tuklaleḍ neɣ ad t-id-tḥelliḍ. Ini-as kan tanemmirt. Ṭṭef kan lweqt-ik merra, tiniḍ-as tanemmirt.